Kiling rong apam along public interaction amei pidamdedet pura rong arat atum lamthe kachepaklang pon. Lakha throksi Kopili constituency keparlo Kiling rong apam Kandong lapen Langchithing arong asar bang thomkep arat atum public interaction amei pidamdedet pura lamthe kachepaklang pon. Sonsi kedamtang arni a constituency tin pusitame public interaction amei padodamlo. Lapen ladak Kopili constituency along pusitame Kiling rong apam pathu aklam alongsi dimklong thikponlo. Bonsitame abatai batai arni kelar pen ajok nangbibedetlo. Lapen non abangke ladak Kiling rong apam pathu aklam along ke public interaction amei nangbibelo. Lapusonsi arjulong pusi rat atum ningjepon. Lasi nangbibe ahokpetlo pulotangte kimrang krang amei ahem pusitame nangchipri serak non. Jo padap osomar karlu phererap meme pusi nangpachinidun. Lasi ladak rong arat atum abangke ajat punon public interaction amei padojilang pulote pado serak non, padodelo pulotangte chipri serak non, bangso ahem pusi nangpachinidun. Lapen Amreng ahavar along ke Arnam Teplong along pusitame non public interaction amei bidamlo. Lapen Amreng ahavar along ke non public interaction amei kibidam phongni nangplengtanglo. Isivet ahavar alongsi. Te bonsitame non Kopili ahavar along ason kopi apotsi public interaction amei isivet anta nangbi un-edetlo pusi pherangke athengno hadak arat atum lamthe chepaklang pon. Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pen phongni interaction program do-etlo. Puvoiphit sitame dak Kopili along abangke do-ipo, batai phli lo arni kehot tang sitame do un-elang. Laso aphuthak nangli pilo pu ka? Athik lo. Ta media korte atum aphanta choro lo, laso alam nangkarju thek apot. Ahok lo, neli ke ahok. Rong asar hedi, dak rong apam pen Kandong an. Laso area abangke rong asar, rong asar abangke dopik. Dopik puvoiphit sitame khel ke ladak pen. Alangtum Kopili constituency, Pawan Kumar Rai. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Chairman. Alangtum phir nanglang pensi rong asar pen chingvai chingsai pen te phir nangpekji ma. Dike chingsi alam ta chingsi. Si rong asar pen chingki chingvai. Te neli ke ingno rong asar, neli ke political field lo. Dei. Seta dak ke interaction program nangbipo. Alangtum council pen chingvai mesen pen, pen ya Kopili homosti. Parman aphan. Ala an ko-an kethek kere la chairman pen kechenglok. Baburam Rongphar, Kopili homosti pen si council along chairman dolo, nangtum anta chinilo. Lapen dak Kopili homosti MAC ke Pawan Kumar Rai ta chinilo. CEM ke lake Doctor Tuliram Ronghang la, dak kachinilo. La Doctor Tuliram ha interaction program homosti tin alongsi damji pu. Damji pen aphuthak anke latum vanglo. La kenalo chairman vanglo, Baburam vanglo, Pawan Kumar Rai vanglo, pini ta chitum. Nanglitum rong asar atum dak phir nangchak mana ha. Asal mana dulu. Nangdulong parbang ya, aphi bang neli ta matha matha lo, chok chok-i. Piche piche hoi. Chok chok-i, phir ke nangchak-i. Seta phir nangchakpo nangtum mesen mesen interaction program si damlo. Nang dei na ta mesen neli ta suru. Te laso interaction a-program along neli along social media along ta theklong, la kethan nang CM nang mesen. Dei, jok ta theklong, lason lason komat ma rong asor pen kopi mesi council along pen sorkar akhei kopi pusi kelong kelongle current, me lang kopi pusi kelongle ason do-an rong asar pen kachingki kachethanji aphan lake political alam kali lake. Itum kachinghon aphansi rong asor aphan nangkerapji aphan le interaction program itum kethik pumati council. Lapulo pulo tangte me bang ta chihok joklo. Si dak bang ke phir ke nangpipo nohole. Phir ke nangpipo, phir nangpipo, phir dak nangchakpo. Pu mesen. Pulote laso alam pulote, kopilo. Council kachari atum akethek kedeng atum BMA kaporhe atum lapu helo ma pu. Neli pudam neli ke. Neliphan ning nang-oi lak tame, neli nang camera tong. Lason kalilo, ahok pen nang. Non nangli pen neli. Itum chipulo pulo nang sa sobai la sobai la ta lam la. Te pilonte lahei non langtha, non nanglitum klamtha lahei. Dak ahem kim-et ke phir neli cha-etlo. Pilo nang cancel ke nangji akam. Neli chehoklo, ahoklo. Karbi Anglong angbong abang an ke atok anu anta CM, EM kaningje alam ke itum Karbi Anglong a CM kaningje ke neli ke Karbi neli ke chak tanglok asi ke neli ke arkli kle pu pilo neli ke arkli vek pu tangdetlo ke. Keduk keboi aso aphan neli langvek pu tangdetlo ke. Ante ke non alang la Pawan Kumar aphan kali kelang sorsa nangne. Lang thivet bang haidetji. Pawan Kumar aphan kaperem kali, Pawan Kumar nang haidet. Thivet bang ke. Neli kachini ateng. Pawan Kumar dak vang-etlo ke. Pawan Kumar kopilo nangthik ke. Dak ke Karbi Anglong atok anu CM nangpetheklong nangji aphansi bang nangthik-etlo. Pi pulote dak nangterek thak nangji alam. Kanu nangthantha. Lake ne rong asap nang chokche ma nangtum chokchelo. Malo responsibility enpo. Neli pudam ke non amat lahei a check kepon thai. Kenapa nangpin? Non pini amat nai. Kenapa neli kam ali? Non pini amat chepon thai nai. Ampai ke la-an chot kali, nang jongsi Karbi Anglong akhei aphan kachinghon a CM pulo tangte, la chepon thai an chot kali la, nang nangchelang thu nai. Neli kepudam nai. Lahei atovar klam thai no nangtum kevang la chini ke. Neli kamatha vang, mesenlo pusi neli mathalo. Thik ase. CM dak vanglo pulote keduk kelak atok anu anta chini thai. Kechar lapu. Tovar me heno me lang long longle sok chinipo. Kevangji aphan ne tovar kamatha anta alang a Pawan Kumar rai ta la kamatha mesenlo. Lapen Kopili constituency, lapen hala chairman anta kamatha mesenlo. Komatlo dak kachamcha ke. Neli dak arjung tung do. Tovar anta alangli nangchobonai lo kevangji aphan. Nangthantha ne aphan laso la. Alangli tovar anta mala dak nangchobonai lo. Chamcha avi pute lo ya kam klemji phe. Pilo CM interaction ne an la theklongpiklo dak nani katerek do ma. Dak an chot. Pi pulo terek thak ke. Komatlo la kadaito chi-an ke. Nephan tong nangchongthui ma nangtum. Nephan tong nangchongthui ma. Dak ke inglong alok apot bihek thihek osomar angsi apot. Thanglo kaporhe, school, college, thang ta kaporhe abang ave, ning hang aling chongthui dong ru ta un pu ma. Laso ajoine ke chongthui ro ro lo ajoine si CM ke jonghe thek chopinda Karbi Anglong develop sa atok anu chingthur ke dalo. Direct ne pudam. Yes. Oi, sign. Kali ma? Neke ning thi te kali lo. Hok alam lo. Matha hok alam lo, pini hok alam lo, pini hok alam lo. Inut ke Karbi Anglong CM mute Karbi Anglong along ke ingplang kethenei ke hempi ritpi pulo tangte, ako ho ke District Council pu. DC si hahon. Non ke Autonomous Council pulo. Pulo CM lo recho. Karbi Riso pen hala thimula hen hole. Karbi Riso aphan ta aman pining hala ke. People lo. Lason rong asar aphan chongthui. Chongthui ke chubai akam keklem ke. La lasting i chitim kok. Lason ni chokche. Si CM aphan sa choningri dunlo isi alam. Kaningje neli ako helo. Neli CM aphan choningri alam anke ahok lo. To, netum ke luvok lomvok pulo, atok ano arat atum an nang ke luvok lomvok pulo. Thekthe rere pulo. Ta nangli ke thekthe rere ajaka si nangli damni. Nangli CM interaction program ke atok ano si dam thai buke. Pulote dak ke bi thik sen mesen lo ke. Te nangli vangve nang dak chon fak fak neli ning oi. Seta nangli keklem nangji, nangli kedam nangji ke jongsi rat aphan aning po-e pini pulote mo phit mong nang si lang. Labang. Lake neli puye abang ke dak nanglitum a CM si vang ahe detlo. Neli kipu dam ni a CM si dak vang ahe detlo, komane chamcha pen lone kopili neli abangphu jongje. Pen ke abangphu ta neli chinine, seta alangli vang ahe detlo. Kochok vang ahe detlo, vang ahe lo, seta mo aphi mong nang chelangji pulo abang ke chevangvek nangji. Lahei atovar ami alang konat me alangli si kaningjevek, mai meeting along ta alangli ningjevek, ne kechak lok asi pute ne chakli-vekji pu alam ta do, lapen development alam ta do, lahei alam alangli kaningje, mai along tin kaningje alam. Non dak CM interaction laso state anunjok ta cheplok thai non pen, angpar ke dak lahei achek adam kodok pen ta paklian thai non pen la huli kong thai ta chepeklam tekang thai ni. Monit ke kikhi kedamlo ponte lingbul ma chepeklam thek nangji. Dahile. Jongsi chepeklam thekthe pulote nang CM daito chi-an nangji. Lasi neli pulo, nangli mo aphi nangkelang tu. Non lahui anu jok keplok pon thai non, jano thangta ning oi oi. Mo aphi nangkelang vek nang. Dak mi ave ma, lang ave ma, kopi ma, current mi, lang ave ma, simi yang ri do ma, kodo ve totally mo nanglong thai nang. Dak ke BJP akhi ke theksi theklongle. BJP asimsap ke theksi theklongle ke jo. Cylinder un. Lasi neli choningrilo, nangli dak pen chetereklo, chetereklo, komane nangli along chamcha do tahai. CM aphan choningrilo, mo aphi nangkelang tu. Penap tangte Amreng along CM interaction program puthot bipon-i pu Amreng constituency mane hala Arnam Teplong along lo. CM interaction program puthot bipon-i pu. Hadak nanglitum chetongdun pen kopine alam karjui do ma CM pu? Neli arju, mane apor do pote neli meeting ta dunji. Lapen hadak ke lam kaningje nangte, neli karjulong ateng mate a-list chipidun. Pulote a-list chipidun de, a-list chipidun de the pote lam ta ningje longlelo. Sa meeting ke hoitu dun tahai, dunde tahai, lasi neke hala a-list nangpi ne nangpipe ne dunji thek-i ne teng rekhe laso apotsi non media angno nangningje. Lasi hadak amei along dun thek-i ne dun thekthe ne tham pu thekthe neli ta mei khia leng, penap hadak meeting dunji, penap hadak meeting dunji. Lasi la-an an ajuar ni vangpo, CM, EM vangpo. Kuat tok ni ta vangpo pusi netum abang ke kadokave ta, parpimar adet ta ning arong phru le he, chehok le he. Amatsi netum abang ke lahai ahem kim kerang ko-an ne ta non tangdir lo mati, amatsi lasi netum abang ke parpimar adet ta heng lang mi lang ting ton nang pusi netum abang ke arong pen parpimar pen thumlo. Heng lang anta netum thumlir, roilir si dak phir alongsi netum pangsom tan mati, yo non ta ju la bidup lo ke yo, amatsi pangsom tan lo. Yo non abang ke ajuar ni ba terek bom, terek bom, morui pu bom, morui, morui, morui pu an abang ke non abang ke. Hui jut abang, bang velo ta hu. Ha kuna nat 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 net si bang laso program terek thak ta hu, politics, politics ta hu. Wajar lason si acar di long he. Mana netum abang ke oi hui lo. Kera ni ta kadokave he. Mana netum along kerthe media along ta si, yam tum ta, na, nangchongthui meme, nangchongthui dia ta som lo mang ya dak ke, bang Arleng Arnam koson ate kadokave ta pupe lo pusi dak program bi pule pa-an ahem arit kikim kithi le phir adang di an ta kim det an le no an ta bang vedet ma pu bang nangkarju an si netum abang kethan si dia yak et lo. Non bang hai di bang hai bang vedet ta hu. Koson si. Karju thulo ma koson ma pusi netum abang ni oi boi le yo. Non nanglitum labangso interaction program apharman theng lang kiri ni ko-an si chepamam lo nanglitum? Netum ke netum la chepamam, theng roi ahisap dolo, theng do han kiri. Ke, la. Theng roi chepamam detlo. Chepamam detlo, arnisi ba det long pen, mati. Roi dolang, kethum dolang, kevan dolang, ya dak ke bang tong do. Ahin men ta la, chepaduk un lo. Lo nai ta ho, han nai ta ho, theng nai ta ho, pu. Ne dak ajuar katerek, katerek, an, katerek pen nang pu, non bang, oh, bang velo. Koson si kadolong, ye, mat kerak si meme ya kadolong, ni oi lak lo. Mat koson ma, yam atum ta, lapu-an si ikon tok, ne pejan ne na leng pare, ini le le. Ke non nanglitum ahin pen labangso program bivek nangji pu tong choningri ma, mate bi nang, bi longlelo pu tong choningripo? Netum ateng pute, hasu peta lam chak aju tangdet ke. Nang bivek te. Bi ke bi nangpo. Netum ke te, bejak ke. Alam an ke, an ne, la, area, an ke, kadokave ta, an long ke, bang avelo. Kaprek, kaprek abang. To kono ada CM nangpilut thot. Amat si bang thu kita bejak he. Ini, pusi. Si bang dah yang pun dah terak ni ni bu, itu mak. Nana mi adang adang adang. Tapi malah yang ton nak lo sorong. Pusi no ta bang nang tang nek choi kita tu pemene jat mene bejak he. Non nanglitum ahin pen abangke prapjin pen labangso program nangbi nangpo pusi. Nangbi nangpo, atheng alo ahan ton lake. Terak melo. Henglang kachington tang nang. Alo lahai ta long enang pu netum bor-i nangpo kente. Henglang kachington elo, thenglang alam nangpino. Kaya theng dan. Gari humni si kapithik theng mi gari hum pulo bo theng ai po gari hum pulo mati. Thenglang alam. Laso theng ke netum chejor amde pute ko-an netum ta longji ke netum ta ne chepeman nangpo. Bang thedet pulote he. Lasi la pula ben ama. Juan ya tarik la-an nang. Arni kaprek pen la phak thu ai phis ta bang hi. Ala sa theng na bang ke long nang kota. Nang chepichu nang the dut nang. Choro parpiklo. Karbi Anglong birta ke-ap hamphang atum aphan netum kachiningri pen kepha ateng pen kevang apot jasemet alangtum aphan akiro bi parpiklo, dak Kiling Rong Apam area an ke alangtum kevang ke helo vinglo. Lasi alangtum kevang thek apot ta chorolo. Jasemet netum kachiningri kangtung an sarpi sarpo rong asar pedanglo, kachingrum pen kachiningri kangtung nai abangke itum labangso CM interaction program ahomosti tin under 26 a constituency ta bipetji pusi birta petak lo pen bita bibomlo. Laso angbong pen itum dak Rong Apam MAC area kapuri ke Kopili lo, labangso Kopili area ke dak Rong Apam masi patheklo pu. Ilitum chehokpiklo, ajo arni kehot ateng pensi dobom pu bonta terek chet, terek chet phongni, phongthom, phongphli, padusi phongpho lo non pen abangke. Phongpho an abangke nangpachobai det asonsi mandetlo, lasi Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri kangtung nei abangke lahelo, nelitum ladak Kiling Rong Apam arong asar sarpi sarpo atum pen jasemet kachiningri kangtung nei abangke Team Karbi Anglong atum jongsi vanglo le pulote, netum dak Rong Apam, matangte Kiling Rong Apam apirthe aphan jasemet me lang kaduri, tovar kaduri, lahai hoi school hem ka problem, jasemet si kelang hem ka problem, lahai aphuthak keduk kesung itum chingki chethan longpo pu ning chethe pen chehokpiklo. Rebonta aphi thu aphi thu abangke ajo arni terek ong, ningduk ong, ajo arni terek ong, ningduk ong, ma non aphi karju thulong abangke Amreng MAC constituency arlo si bidam thupo, Arleng Teplong arong alongsi pusi arjonglo. Lasi ningduk apar ningduk parpiklo, jasemet abangke CM aphan netum ketheklongle ajirdingpiklo. Lapen theklongle pin ajirdingpiklo abang kalilo. Kethek ketheklonglo. TV along, birta alo along, news along pin theklonglo. Tepon tame abang kereng kevang pen ajap lun pu theklongle pin nang. Lapen la isi lo hini abangke labangso Doctor Tuliram Ronghang pusi ilitum kadokave ta hokponlo lapen kalang ta kalanglo. Ningkan ko-an ne kehai alangli EM ta manlo, CM ta non manbomlo. Tebon phit ame dak Kopili homosti keparlo la Rong Apam along ke nangdong ek e pinlang, vangve pinlang, lasi vang asonte netum la keduk kesung me lang kaduri aphuthak do-an ta chethan longpo pusi netum me chehokpiklo, la nangvangpipedet. La isi lo. Hini abangke nelitum kenangsot abangke kejun alang, meheta neli pulo, dongchan alangsi netum jun nangbomlang. Langtuk alangsi netum jun nangbomlang. Labangso BJP government aphan ke netum vote kipidun loksi ha 2014, 2014 aningkan pen netum vote kipi, kipi, kipi ni 2025 aningkan an nanglitanglo. La BJP a government aphan netum vote kipi. Tangte la vote kipi anam apot netum aphan si kelang hem mesen pipo, lapen tovar mesen pipo, kejun alang ne pipo, ring well, dongkol ason longdunji bon pusi netum ke ning chethelo. Jasemet netum aka problem kethenei ke Kheroni si kelang hem kedamji aphan ta kilometer 25 ke plus la-an do. Si netum ke barikha chala jirlo phirlo keso kachelang aphan jasemet delivery case netum phere meme. Don marli atum, netum ke page aju pensi keponnang, thela pensi keponnang, Tata Mobile pen ponnang ta hajuk roi roi, hajuk roi tovar me parpe. Lahai keduk kesung aphuthak CM jongsi vanglo le pulote chethandun longpo pusi netum ke ning arong parpiklo. Lapen ningdukpiklo netum chiru ring anta netum angbong alom dolo. Kopi apot pulote lahai keduk kesung tharve saru Jangphong saru arong dak ke. Ha, komantu ne ADC aphrang, Congress aphrang pen ta dak ke rong nangsengbomlo. Ningkan pharo plus elo labangso arong ke. Lasi la tharve saru Jangphong saru angbong tame CM atum ke vangve pinlang. Lasi CM le vanglo le pulote la akeduk akesung aphuthak ta netum choningri choninglak pen kejoike, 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 kejoike nangpiponji bon pu nithelo. Netum demand dun re. Mesen mesen thetan theta don tin ta netum aphan suri suri pharo pharo tangka maha nangpi tekang nangji pu netum demand de. Netum akechiningri pen netum ka-demand lo kachiningri kehangdunji ke lahelo. Jasemet number isi ke si kelang hem. Number hini ke tovar chojor cholang aphan keso kede kedam aphan lahenlo. Kethom abangke memuchot education ahem, matangte te isikul ahem memuchot nangpi asonte pu. La nangpichot ta chokche, mesen athan abangphu, mesen a-teacher ta nangpi asonte, jo la son hini son thom akedo akesung aputhaksi netum chethan choningridun ahut pusi netum ke choningridunlo. Jasemet labangso Kiling Rongpam aputhak. Lapen la isi lo, hini abangke nelitum alangli jongsi vangchit asonte labangso Kiling Rongpam muhet ta pulo keduk kesung kephosi aningkan pharo pharo lo pusi netum ke Jengkha hithi dun ta helopi, Kheroni hithi dun ta helopi, kilometer 25 plus pulangte kilometer 30 le rai laso angbong malom. Lasi hithi akimi ta netum ke chobiji puta netum ke mane chingvai chingsai ponlo, lapen chobi ta chobi la hitha ruini hisap cholo. CM jongsi vanglo le pulangte labangso hithi ta, ahe labangso hithi aputhak ta koson pen kosonsi bi nangji sar pu chorjudun asonte alang pen pharo pharo suri suri nangpitekang le tame abidi pen, alam pen, aki pen jo lapuson avarsai, lapuson abidi nangthan asonte netum ning arong parji pusi labangso aputhak ta netum ning chethe ponlo. Non abangke nelitum abangke alangli kevangji kalisi penap abangke ha Amreng ahomosti keparlo Arnam Teplong area si vangpo pulo. Lasi hadak ta pevang nang, netum hala Arnam Teplong asor netum condemn, ning keho, ning kephik pu alam kali. Hadak ta pedam nang, hadak ta pachethan nang, halabangso arong arat ta keduk kesung aputhak pachethan nang. Lasi haladak le bi-un lapusi non akaprek arni, akaprek ahut kemesen avarsai atum che-adjust pen labangso Kiling Rongpam ta nanghumri pen akedo akesung interaction aprogram thetan le bin tame alangli vang pen amohor an ke nangcheklang pen lapu lapu helo kedo kesung, lapuson helo ma, lapuson helo ma pu nangarju asonte netum la sarbang 30 ke plus, sarbang 30 ke arat amekar asar la asarpi asarpo ariso ejang, atikok tiki honghap hongru atum do, athe sarbang 30 ponte amekar asar la ke ongdungpo, honghap hongru kangthong kaselok, jo lapuson atum ta do, jo halapuson atum ta alangliphan kachingkiji ninghang, alangliphan theklong ninghang. Lasi lahai kadokave akedo kesung ta alangli le vanglo mate kecheng pen ke details alam alang ta nangarjulongpo lapen netum ta details alam chethanlongpo pu netum ning chethe pen alangliphan choningrilo. Lapen vang asonte pusi jasemet kepadusi kachiningri kangtung nei ke Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang kachephem pon Karbi Anglong a-government atum vang asonte pusi jasemet nelitum Kiling Rongpam sarbang 30 sose arat pen choningri ponlo. La phongphli cancel thu alam nanglitum arjulong ma? Phongphli hodet pen ka-cancel abangke nelitum arjuthu longle pino. Non aphi karjuthu long abangke ha Arnam Teplong ke niphai nerkep si dopo tangho, a tarik si dopo tangho pusi arjuthu long rong long par abangke. Dak abangke arjulong. Dak abangke atarmi tarmong ta avelang. Alangli chot kalisi la BJP a-workers kachekrong non atum anta na abirta nangpipe. Pina amatsi netum ke ningduk munlo jo. Helangpi pen Khonsi Imtimung report, North East Karbi Live.